Йо, май дала кайф болуп тур го. Бирок булуттар келип атыр ма или? Э билмейм, бирок жер көп тур, жыр жыл болуп казыр не градкаларын жөндөп чымсын. Мен жөндөмөсөм жителдер дым истемейчи. Бир градкага жөндөмөйлү кай заман так поэзияны иштеги заттарды алмай ак коеюн. Ошол жердеги заттардын да өзү жетип калуу керек. Градка жыйнамагалы кай заман. Йо, май поэзия ошо градка жыйнап да сагынып калдык го. Баягыда ошо фермер менен айналышат дек, оону да койдук казыр. Осылай осылай бір осы хотя өзім огородым істеп қойсылайын так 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 деп алып мен істемесем бұл жетелдер істейтін түрі жоқ ол деген жетелдерде лағы өзімен өзі мынау жүр ғой бетіме қарап істеңшіңші тесте өздерінде так мына бүйтеміз нехабайын бүйтіп тұстар сәбіз ексек нехабайын картошка егсек тұстар сәбізіміз жетпей қалды так нехта бізде сәбіз да оппа деп сәбіз егеміз былайынан бүйт бүйт бүйтіп сәбіз ерсіндіріп аламыз да фук ектейміз полный достар дерсі қылып так мына жақты да жинай салайын жете істеп отырсыңдар қуасыңдар ма нені мусор жетіп отырсыңдар мына жердің барлығын айша қырши өзіміз білеміз біз не істесеміз де тоқта өзіміз білеміз оғанда пайди негізі ана жерде мусорка бар да негізі ана ауылдың шетінде а че неге сол жаққа апарып тастамайсыңдар ауылдың шет жерін апарсаңдар айрап тастайын өздері алып кетеді ғой е біз қай жерге тастасақ та тастамасақ та өзіміз білеміз ғой басымды қатырмашы басымды қатырмашы сендер қуасыңдар ма мына жақтың бәрін ауылды аясаңдаршы деген біздің ауылымыздың бытшын шығарып мен кемеге кетемін не ол мына жақтың бәрі мусор деп бытшын шығарып отырсыңдар ғой е айшуақ болды жыныма тиерме құршы ана жаққа құры болғанда жинаңдар мына мусордың бәрін шашып жайратпай мына қара ішкен суларың документ нина не қағаздар вообще түсініксіз иттің сүйегі сүйегі жегесіңдер ма не істегенсіңдер не істеп отырсыңдар вообще не карта ойнап отырсыңдар ма бәрін қосылып алып не жұмысың бар бар дедің ба барсай барам бірақ кейінгі кезде мынау жиналып тұрсың түсіндіңдер ма алып ана жаққа тастай салу қиын ба түсінбеймін мен осыларды так мына огород сен сасып жатыр мына жақ уже мусормен бар ғой ар жаққа апарып тастайтын адамдар ғой әр апта сайын өз жеріне алып кетеді ғой так мынаны бүйт бүйт мына жаққа нан еге салайын опа хоп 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 деп осылай егеміз достар ауылды сасытып мусор қылып деген бір арттарынан жинап жүрсе болады ғой сол мусорларды сендер достар мусорлар қай жаққа саласыңдар айтпақшы бәріңе сәлем достар қалайсыңдар сендермен бірге мен айшуақ достар бүгінгі видеоға қош келдіңдер амандасуды ұмытып бара жатыр екенмін ғой бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар қараңдар ана жетелдер мусор деп отыр бағанағы темаға қайтайық сендер достар мусорды мусоркаға тастайсыңдар ма әлде осы жетелдер сияқты далаға лақтырып кете саласыңдар ма комментарий жазып кетіңдер негізі достар егер далаға лақтырып кететін болсаңдар олай лақтырмаңдар ол дұрыс емес достар в общем так мына огород по идее менікі емес бұл огород достар бұл огород осы жетелдердің біреуінікі мен өзіме берілген екі огородты істедім так енді не жолмен айналып былай үй жаққа қарай қайта салу керек е мое жетел әлі істемегенсің ба ана яман бір апта болды ғой істе дегенімізге иә істер едім просто ерініп жүр мына яман істеуге ерініп жүрміз біз саған ақша бердік қой осы яманды жөндеп істеу үшін сен деген осы яманды дұрыстау үшін келдің ғой біздің ауылға е білемін ғой бірақ сонда да е істегім келіп тұрған жоқ ерініп тұрмын жоқ қалай ерініп тұрмын сен біз деген саған ақша төледік дұрыс па ақшаңды алдың енді яман дұрыста мына құм себесің ба үстіне мынаны гравийларын төгіп дұрыстап кет бүгіннен қалдырмай сен өзі жүргенің и так он күннен асып жатыр бір аптадан асып кетті ғой уже е білемін ерініп тұрмын е қой маған кету керек е тайып тұрды ғой анау е май мына жетелдер бар ғой бәле болып мына ақшасын төлеп дым істемейтін болған ба бір еріншек болып кеткен алар жинады ма екен қасқа бұлар да жинамапты ғой арттарына жинап жүруім керек кәні ана жетелдер емае достар қаран шашып кеткен мынаның бәрін кола поласын мен бірге мына так грядкамды сындырып алдым достар былай қойып қояйын былай достар мусор тетуге болмайды негізі мусор тастамаңдар былай достар кәдімгі мусорный бачоктар бар ғой сондай жерлерге тастаңдар мусорларыңды алып достар бізде ауылда мына шетте бар ондай бачок сол жаққа барып тастаймын қазір міне былайынан келесің әшейін келіп былай енді бүйтіп тастай салу қиын ба енді осы достар айтыңдаршы мынаның бәрі осылай мусорға таста өзі жиналып тұрады а жетелдер қолдарына сол да келмейді ғой всегда арттарына мен жинап жүруім керек ема етіп қалса жақсы еді кайф болып тұрады ана жақта анау да жатыр мусорлар так бұны да апарып тастай салайын достар мусорға босқа ақыр бәрі тасығаннан кейін келесіде достар бұны жинамаймын мен бар ғой жетелдерге болмайды былай жүрге берген анда слишком есіріп кетті достар так былайынан бүйтіп барайын так үйіме апарып енді заттардың бәрін қойып тастау керек достар опа мынау несі тоқта ей гараж сатам жетел не мынау жынды ма құрар қандай гараж сатамын жынды ма
Я айшоқ еді. Дұрыс қой сен үй гараж ғой. Е, сұмысың гараж сен деген басын жасайын ба? Құран еха. Қодыған гараж сатамын деп жуынан тесе кетіресің ба, жуасың ба? Өзің стенам толный, қазір үйде шыққанша кетіп тұрсың. Е, болды бұл жұлмайды уже, давай. Е, достар, мынар деген вообще артық кетіп отыр. Мынан не істеп кеткен затын қараңдар. Бер қашып кетпейді мынау. Емайы. Так, бір бәле істеу керек бұларға бар ғой. А то бұлар есіріп кетіп барады, что-то үндемеген сайын. Так, назаттарым қоя тұрайын, достар. Телефонда, еш телефонда. Так. Не істеуге болады, өз комментарий жазды, жына жетелер... О, тоқта. Тоқта, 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 тоқта. Есіме түсті, достар. Менің бір актер досым бар еді. Тип актерске ойнайтын. Сол досым шақырсам бекен. Я, мә, достар, бірақ ол басқа шетелде ғой. Так, андай сайттар бар ғой, достар, телефонда. Сондай актерлар не істей алады, че, уақытша актерлар. Так, менде бір идея бар, достар, сондай актер шақырайын. Так, мен оған звондайыншы онда, достар, так, так, так. Алло? Е, брат, все, короче, деген келдің ба? Е, в общем, дерзко ойнап беру керек қой, типа, сен қазір білесің ба? Бизнесменнің рөлін ойнап берсей маған. Жарайды, ойнап берейін, бірақ не істеу керек маған сонда? Типа, сценарий деген бар ма? Сценарий болғанда не ғой? Сценарий емес, өз сіліңмен алып шыға салсай, типа, мен қазір деген мына ауылды саған сатып жібергендей қылам. И жетелдердің реакциясын тексеріп, жетелдерді алдаймыз да, типа, сен ауылды сатып алдың менен. Все-все, онда мен қазір бар реквизиттар мен киімімді ауыстырып алайын. Ах, давай, күтем. Мен барып ішке кіріп. Так. Не істеуге болады, не істеуге болады. Е, все, сен тогда барда киіміңді ауыстырып кете берсе бар. Е, все, давай, дұрыстап ойнатып бер маған. Так, все, жителдер бәрін түгел шықтыңдар ғой да ауылдан. Е, айша, қуасынба, не болып жатыр? Е, қуасынба болғанда. Все, қайта беріңдер, болды үйлеріңе, қалаға барасыңдар ма, өздерің біліңдер. Болды ауылға кіретін есік жабық. Все, сендерге ауылда орын жоқ, так что давайте. Мен ауылды мына кісіге сатып жібердім. Болды, ауылдарыңды соңғы рет көрулерің енді осы. Е, сымайсың сатып жібердім, қумаш? Жоқ, қумасаң қума, менде документ бәрі бар. Міне ақша, деньги, вот, міне қара. Бәрі смело, шын ақша, кәдімгі шынай түрде саттым мен. Сенбесең өзіңнен сұра, договор, документ бәрі бар. Так, сіз енді не істейсіз? Болды, ауылды саттық, енді сделканы бітіре берсек болады осымен. Так, е, жарайды, все, ал енді құтты болсын. Мен де бұл ауылды мендегі сотқа жіберіп, бұның орнына басқа нәрсе саламын. Е, айша, құсымасың, сот сату қуасың ба сен? Ешқандай да қуасың ба емес. Болды, сендер үйлеріңе кете беріңдерші, бір қалаға барасыңдар ма, туысқандарыңа барасыңдар ма, достарыңа барасыңдар ма? Давай, все, давай, кетіңдер. Біреуін қамай кетпеңдер. Өткендегі не хагас трактордар кеп ауылын бәрін сындырады, үйлеріндегі заттарыңмен қосындырып жібереді. Все, жақсы, документтер өзіңде. Аха, все, мен кеттім. Ал жетелдер, болды, ауыл жоқ енді. Не үшін жоқ енді, қуасың ба сен, бізден ақылдаспа, не үшін сатып жүресің ауылды? Жылап отқанда, сен по-любому сендерге енді деген ауыл керек емес, өздерің бағанағыдай мусор ішетіп отырасыңдар, әр жерге мусор тастап, не аласыңдар бұндай ауылда тұрып? Айша, енді ондай мусор шашпаймыз де, қайтадан сатып алшы ауылды. Жо-жо-жо-жо-жо, қайтадан сатып алмаймын мен ауылды, өйткені сендер по-любому мусор шашасыңдар. Жоқ, мусор шашпаймыз. А, мен қалай білемін мусор шашпайтындарын? Е, шашсақ мұрнымыз шықпасын, анау үлкен мұрнымыз. Достар, мыналар шынымен сен жылап жатыр ма, бәле қылып жатыр достар. Короче, нормальный ветер, прангымыз удачный. Так, негізі жетелдер бар ғой. Ауыл қайтадан алып қалуға болады, как бы документтер әлі менде тұр. Е, өтінемін алып қойшы айшуар, өтінші енді мусор етпейміз, точно айтамын, шын сөзім, алып қойшы ауылды, пожалуйста. Ну, жарайды, жарайды. Все, братан, документ берсең болды, все, ауыл сатылмайтын болды, ойланып қалдым. А че, не болды? Е, мен деген ауылым саттым кемей қалды, братан, мен ақшайын қайтарайын. Өзім деген енді маған документтер өзімде, как бы дұрыс қой, а? Все, братан, кете берсең болды, ренжіме ақы. Ну, жарайды, давай, давай. Так, все, жетелдер, кіріңдер, міне, қош келдіңдер. Ема, айша, рахмет. Все, давай, кіріңдер. Все, достар, кетіп қалайын.
Аналарга дуустар менге пранк экен айтпаймыздар, себеби мен пранк десем олар тагы мусор шашып берет. Типа пранк эмес, шынымен болган окуя сыяктуу кылып калдыра салам дуустар. Осы мен видеонун аяктап калган жерим. Аулды карандар, осы жак коршок мүмкүн, анан бәрин сындыруу керек дуустар. Хорошо, мен арт жактарын коршамадым мына жактарын дуустар. В общем, сендер мен болгон мен айшок дуустар, видеону лайктар басып арнамызга тиркелиңдер. Итесе 200 подписчик жеткизик дуустар. Тиресе тиркелиңдер, экинчи каналга тиркелиңдер, Instagram, TikTok бәрине тиркелип өтүңдөр дуустар. И сау болуңдар.